kachethan akachelon lapen akethek lapen akechini kadokave pen langdamji sita la asong thomphli asong akaprek kaprek pen le langdamji sita apun kechok ke la ilitum non ilitum kedodunbom asar J I Kathar amen lo. Lasi kevangjilang election abatai tin sita ilitum pahaidun nang, pahaidun pen ilitum akar-i, ilitum akemang, ilitum aphan nangpalang nang, ilitum ahavar pen danglok, ilitum alongri pen danglok, ilitum akhei pen danglok, alangli langponvekji pusi neli ningthedam, lapen alangli anong charjuji pusi la-an sakuri klem, retire et, DC klem et, aya klem et ta Karbi akhei along nangchejok. Ilitum jo rong rup, ali ave, puduli ave along nangchejok ke dak helo mati. Alangli anong charjuji aphansi la-an pupite la-an anglong tok vangve ke alangli. Dak lo ilitum chinidam nangji ke. Lasi neli than ani pading olo, ilitum asar pen le, ilitum asar atum pen le lam arju nang. La-an than pensi neli lamthe ri chelo, kardom. Non abang ke ilitum ingsamjin pen ilitum amei phu le mei pajapon nang, alangliphan neli arpu piponlo. Choro parpiklo. Armu jipok atum aphan lapen karcho atum aphan lapen puthot BJP asong apo APHLC along chepavokdun labangso aputhak kokosi vangji ma labangso alamthe klardak pen chinipon long apot choro parpiklo. Labangso aphi mass joining lapen karcho damdet aphi number throk mo angthon damthu nang, alohi atum pen lam arjupon thulo nang. Howraghat LA akehai Sir Robising Ronghang, ex candidate. Non alpha se apor pilo. Mahamaya constituency ex candidate lo alangli ke. Lasi choningri lo, apor abang minute 5 aphi pen undet te akero pilo, un-e tangte minute 5 abang ke alanglitum pidut aphansi neli pen choningri lo. Number 14, Korkanthi MAC constituency keparlo Langlokso ahavar jutang aklam along APHLC mass joining bangso amei kepaman pon, bangso amei kachari pon amei aphu kehai, lapente Central Committee pen nangchetongdun ilitum kachinghon nei man pen kedo IAS retired officer akehai J I Kathar sir akehai, lapente Vice President akehai Rajesh Tisso akehai pen chenglok, General Secretary akehai Professor Sarkiri Rongphar asangho lapente Rajen Timung asangho lapen Porsing Timung asangho lapen ilitum lamjai sarpo akehai Angtong Ingti lapente Legal Cell a Secretary akehai Samson Teron akehai lapente APHLC Central Committee along Women Wing mate so-arloso kepangtang ponji pu bangso a in-charge kedeng pon akehai pi sangpi Rita Kramsapi anparta akehai pi atum do-an, lapente nelitum klem rapet Howraghat LAC along alangli ke Dehu isi Karbi Lammet Amei along amei phu-iklo, lapente APHLC along tame MLA ta thurdunlo, pachu MAC ta thurdunlo, lapen alangli ke lo thanbang ME school along, Bithilangso ME school along alangli ke a principal akehai Suren Kramsa asangho lapente dak dais along kedo-an chesong rapet Karbi akhei mate inglong arat aphan chesong rapet kethek keding atum do-an lapen pini dak jasemet pet BJP, Congress lapen ASDC lapen kaprek kaprek a party pen che-o si pini Inglong aso kachesong along nangkachepokdun akehai akehaipi atum do-an lapente pini bangso amei along kachetong, dak Langlokso havar along arong tin pen nangkachetongdun, kachinghon, pai aphurun poi aphurun la anparta korte ingjir lapente kebi kethe aklimang phardoan aphan, aphrangsi neli ahin pen Howraghat LAC a secretary hoi pen neli ahin pen Inglong aso kachesong akardom nangpajirlo. Kardom. Alhi do apotsi neliphan apor nangpi minute 5 angbong si pajut nangji pulo. Lasi kethanji atum do, lasi neli than pading-olo. Ta pini jasemet pen ilitum dak Langlokso havar along ake-ongdung mate Inglong arat si kedo saide apot pini ladak lapuson kachingrum thek, Inglong aso kachesong along nangkebardun thek ke lake ning arongpik alam lo. Lasi nanglitum pini dak kevang an akorte ingjir atum an sitame dothipnoi arjap thipnon, ilitum akachesong pleng unpo. Pini dak Langlokso havar pensi ilitum Inglong arat akachesong hai-etlo pu ilitum angtheklo pini pen. Lahenlo, lasi don atum, ilitum non apor ning chibi nangji. BJP Congress atum ke komantu-ne sitame ilitum akari hemprek kanangvanpi thekthe lapen ilitum Inglong arat ajakong ta nangcheraipi thekthe lake thekdaklo. Laso apotsi pini ilitum Karbi Anglong along Congress lapen BJP aphan ke angkur aphulong helangsi ilitum nangkejapon J I Kathar sir mate APHLC asong alongsi ilitum cherapdun nangpo. Lasi ilitum ning chibi nangji, ilitum Karbi atum ining kithi ta prap-o lapen ining kithi ta medappi. Ining kithi keprap ke lalo ilitum thekdam longlo. Ilitum hemprek amen pen risim ke-ot kangtang atum, song throk arisim ke-ot atum hong nangbarsi Central Gov lapen State Gov along hemprek amen pen chingkilo. Central pen vanglo BJP akehaipo atum Amit Shah hala Dengong Nugrak aklam along vanglo. Hemprek amen avedet, hemprek amen ningjejedet pu aning kechepathi. Suki siya tibur thenglap aphi sitame election apor ke BJP aphansi pahai thudet. Lasi manghumeme don atum. Lapen ako Narendra Modi Prime Minister vanglo Phuloni along. Hemprek alam ningjevekji pu ta ningjejedet. Lapen aning kithi prungset erset ta ho election apor ke BJP aphansi pahai thudet. Laso apotsi ilitum Karbi atum ining kithi ta prappi lapen ining kimi ta prap-o pi bochoilo. Lata ilitum langdam nang, pini bang aso atum non pon tame aning kithi nangteng-ile, Kangthilangso havar along Phangkidong amen pen ilitum banghini aparok atum aphan pathidunlo, dak ilitum arat atum pini arni anta ilitum aphan nangteng-ile. Ta ilitum arat atum ke tengni bumatik. Ilitum abongso Surmila Ronghangpi aphan kepathi, halaso adaini atum aphan ke pini jail pen pajok-etlo. Non Hetjong Nagaon havar along kopine Rabha asopi aphan kethengbop lata kangsai longle. Ilitum Inglong aso mate Karbi arat atum, ilitum ke ining kimi prap-o, bang ke aning kimi derpi. Non pon tame ilitum aphan ke nangton-iver. Pini ilitum Kangthilangso Phangkidong amen pen jail kejang atum non pon ta jok un-e tame ili abongso, ilitum abongso Surmila Ronghangpi aphan kethengbop kepathilot akereng akme ke kaidut atum ke jok-etlo bang. Mathatha, komatlo ladak kechokche ke, Karbi Anglong arleng kethe atumsi jakong kachechinine apotlo kalima. Lapuson kachinine, jakong methang kachinine kethekthe, laso asong japo atum aphan ke ilitum chehok ta ale ave. Kali pulo tangte ilitum virchok pu rang tu. Laso kachinidam pensi pini BJP Congress che-o pen APHLC along kevang ke ilitum akehai J I Kathar sir kaike tame ingthir-et pen aron nangkethanver. Halaso kachini ajakong kedo si pini nanglitum dak kevanglo. Apotsi chorolo nanglitum aphan. Non hemprek parisi hetlang. Himanta Biswa Sarma Diphu kevang ahut pon pherangke atum arjulo sir, Article 244A alam ke pulo, hala apherangke aphansi pu angphun ingbe ingbai su. Nangchepatari rong. Di. ta BJP atum dak Karbi Anglong angkur nangkachesak ke Hemprek nangpiji pu mati, ta non ke Hemprek alam arjudunlo pulo tangte nangchepatar-i rong. Thera duni, kopi pusi nangchepatar-idetlo pulo tangte lake Karbi Anglong kechari atum Tuliram Ronghang pen chenglo, MP MLA atum kilu apotlo, laso pusi Hemprek alam ningjedunlo tangte nangchepatar-i rong matilo. Kalima. Ako non Congress atum Joyram Engleng pai nangcheplanglo. Neli aphansi ningje ta pudunlang. Hala Rahul Gandhi keningje Congress jongsi non puthot jakong chelongthulo pulo tangte Karbi Anglong akemang ati kodo kodo ke nangpachunpipo pu. O Joyram Baba, nang ke aphrang ta laso alam ningjelo. O Joyram Baba, nangli aphrang ta laso alam ningjelo. Dokmoka Higher Secondary a-field along nangli Amit Shah lapen hala BJP ataipo atum aphan van pameka si nangli MP election ahut 1 lakh suse a-vote kechepalong Hemprek ajoine. Non tame nangli rat apharlo nangchojori, Rahul Gandhi ta Hemprek nangpi thekthe. Congress atum ta Hemprek nangpi thekthe. Hemprek chepalongji pulo tangte non kachesong APHLC atum, halaso akachesong ingtang titi ke ilitum Hemprek chelong un-e don atum. Lasi aluhi dolang. Apor jo ako neliphan 5 minute nangpi-etlo, alo nangpi-etlo, apotsi neli ta ington nangkok pu. Athe high command ke lapu mai pu atum pinang bot. Si be, neli ta manpeng pinangkokji lasi, ajanon. Pini dak Langlokso havar ke ilitum inglong arat saide apot ning chingsampiklo. Pini kevangvelang a-BJP atum sitame, a-Congress atum sitame mathanon. Nanglitum rat aphan nangkether ke alelo, Karbi arat aphan nangkether ke, hala parok atum aphan le thera, APHLC akachesong along nangchepa-okdun nanglitum ta. Vang-iknon, pini nelitum akachesong along Hemprek lapen Sixth Schedule kepangtang helo APHLC ke. Lapu-an than damsi neli lamthe ri bikchenglo, kardom. Choro per, choro pik laso, nangli klardak pen kethan kangthek pen apot, neli pen kachesong kardom pilo. Adunthu damthu senang, Howraghat LAC ex candidate president Sir Suren Kramsa. Choningrilo, nangli ta minute 5 pensi piyut ponpo pusi neli ta me ning cheponlo. Pini Nihanglangso ahavar along kedobom APHLC Sixth Schedule cheroktok lapen kangdang amei chepahemphupon mei hemphu kehai pen ilitum along bahak kemepik ajok apu-an inglong atok along pusitame ilitum a kachinghon nai J.I. Kathar sir dak nangchetongdun, alangli ke IAS retired, alangliphan jongsi sakuri keklem alam kethan pulote lapen nok sitame alangliphan ke pini ke itum pajirungi. Athe alangli IAS retired mane ladak India nangkang along pen kethe nai, bodeng avarsai pulo tangte IAS officer emo. Laso kethe nai a-officer klem pensi alangli retired emo, alangli DC damlo, lapuson athak si thetan thetan arpu ta alangli ke keklemdun tang abang pulo. Lasi alangliphan kethe kere ke lake neli ke chini chot pu kali, la nangtum ta chini, lasi alangliphan puthot sir aphan lapu-an inglong atok along kevang apot nangtum bichar det ma, nang puthot athak sir aphan. Nelitum itu, ilitum ebhak keme alangli ke General Secretary APHLC along, Sarkiri Rongphar, alangli ta, alangli kam, alangli ke choklembom ke professor. Sita bangso professor pensi ri book si longri alam si kethe, langkhai alam si kethe, rap kethe langko alam mathasi alangli ilitum along vangsi, ilitum along nangcherap nangchetudun. Lahenlo Sarkiri sar, Sarkiri Rongphar. Lason thaksi, puthot nangchetongdun thu do, ilitum along Rajesh Tisso akai sar ta do, ke. Ajutko kan te jutko velo di mau son. Amini si abide kan le legen ke. Jangan, aman apa yang tadi pipi dan apa yang ada mati jadi. Jutko te jutko velo. Oke. Pa beda ko ya. Si chipi pe ta suri da pa yo. Eke kangtang kai de. Kuma phan nang ke ba ko pai de mane de. Lahelo, alam ba ke, api ko man sisa ka nangledun mati di. Alang Western. Mohet ta thanbomlo mati. Kuti thomkep apoisa si alang aphan kenamji pu. Kuti thomkep apoisa pensi kenamji kali, kenam-etlo ta alang enung de de. Nangli pen neliphan asa ke bang nam ne mati di. Nam ne ne na, apoisa kep ke neli ta beng ta ding de. Lasi, ini pading are are lo, patu ko be songja pun ta dukpik lang, lan, pading ate, 5 minute ke dak duk ko bang. Lasi, lamthe pangteng pipong, ning oi nang, la eli pen nangkechetongdun. Central pen nangchetongdun, songja pi, songja po kehai atum kedo-an, lapen ke CC committee pen nangchetongdun, aketheng ketheng atum an, pen ke pini, labangso amei along nangchetongdun, sarpi sarpo riso ejang, lapen aklim angthar atum an. Lasi, neli isi India angkang along thekpi rekpi atum, halatum chelangpet, chelangpet pen ilitum akhei aphan, ilitum akhei aphan pu kali, tribal akhei atum aphan. Laso tribal akhei atum aphan ilitum a-character ho an kethak do. Son pho an kethak do. Ilitum aphan nanglang-etlo. Laso haihui ajoine pensi abang ke ilitum aphan ingsir-et ingchap-etlo. Karbi akhei atum a-character kopi pima. Mane tribal atum, Unglongso akhei atum. Laso ke son pho do. Aphrangsi abang ke primitive trait. Aphrangsi abang ke primitive trait. La primitive trait pulo tangte lahai ke lake ilitum la emohor pen ta bang pen chingbar bima dedi. Ako ichu ta takor ke. Neli ta ichu takor ke ma dedi. Ako la ejon kitu. Ako la emek ta kadidi kadi tribal atum ke. La primitive trait lo. Laso pen ako ajun pho character nangpithulo geographical isolation. Ane kaike ta latum ke ala town sohor, gari motor inglong jo jo kedo aning hang he. Kedo aning hang ke atum ke hai inglong tok. Non nam lok so son son. Kali ke ha bisi non son son ason kedo si atum ke aning hang. Ta ke ilitum neli le pu kalilo. Lake bang thekpi thekpi atum si character tibilo. Laso character, aphrangsi ke primitive trait lo. Non la atum tu abang ke, lake geographical isolation. Laso pen atum ke shyness with community at large. Alang kedo, ingreng ingreng klung long kedo atum ke latum aning hang he. Lapusonsi ako non isi dolang, phli abang ke distinct culture. Mane ilitum a-culture abang ke prekjak. Pini pitok kan nohok tadi mati hodi. Kali tum along dokok mati. Lasi PNT do ahin pukai tum ke kaprek, bang pen prekpik. Lasonsi kaprek kaprek atum pen, mane distinct mane klardak. Lapuson do. Lasonsi ako, aphisi abang ke, lake backwardness. Latum ke lupiklang, longpiklang, lapen ahem ave, arit ave, lapuson atum lang. Keduk nai atum lang. Pu lapuson kaike le sarmon e, itum ahem ke kepapong ke mud plaster. Itum bang cement plaster, itum bang ke mud plaster mane, kanong hi pen ning han, inglutlut lapuson ajan mati hadi. Lasi lahai hui pensi, Kahai Council kangchak pensi ilitum aphan Sixth Schedule ta kelong chot. Lasi laso Sixth Schedule longlok aphi, anke Sixth Schedule awareness Tonglo mati tu chirok to amai. Ta than longlepo, non ma gap tong dolo lo mati di. Lasi, budi dalo. Si, lasi na, oh, Sonpho character ke ningding budi primitive trait ta ho. Laso pen la geographical isolation, laso pen ke distinct culture, size humility at last, anke backwardness. La an heno, lasi piding ulu tangte dingthu uli po lasi. Bang ulu nang kutok aphi tangte ketang kalau mati di. Lasi di. La longle kejor le ketang si. Non tribal atum ha longle kejor ketang si. Laso kejor ke lo bulan te lake kejor apa. Sixth Schedule lo longle ke. Jadi longle aphan ni bang aphan jor. Non tribal atum aphan jordet tangte. Labang ke kertang lo, laso kertang lo bukan alo, neli jordet, neli longle aphan si jordet, pusita hedi, neli kejor abang ta case doji, hala kenang abang ta case doji, lapuson, lapu-an strict, lasi non ta aron ke mani nangtoji, Sixth Schedule lok si juta nang la pinang mati hedi, lasi neli thok lok det lo, lapu-an than pensi neli lam ting tong chok, kardom. Ning oi sir. Si choro piko, ex candidate LAC. Puthot dam thunan. Sir Bikram Hanse, alangli ke 30 crore, pini 30 crore lang kete, 50 crore lang kan chom kete. Rat atum pini pen makeup of training kelo. Si lam kethan rat atum aphan neli chinilo. Kedamtang dan kada meeting asame rat atum abang ke lapuson lam kardorde asonsi alam abang lo. Pinda mela ton kachak alam ring kethan jatha. Athe ke apor inghon pik nangji, athe apor tek hem pen peli nangji. Lapen apor tek dan atum dam nangji. Lapuson lo. Lasi puthot dam thunan Sir Bikram Hanse, Vothatlangso President. 5 minute, minute phovet pu gadi. Kadokave ta chingki kepin pen arju prong nang de ho. To aphrangsi pini ilitum ladak Langlokso a polling station lo, labangso polling station lo, BJP a party pen, ASDC lapen Congress pen, COC, alanglitum, ilitum, alanglitum lo, kong dak kaprek prek party pen, COC, APHLC along nangkachepa-okdun, labangso amei along, mei kacharipon, mei Hemphu kehai, lapen ilitum kachinghonnei, lapen ilitum ning kachethenei, lapen non kevangji Karbi Anglong NC Hills a Autonomous District angkang along a MP, lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along tame a CEM kemanji abang lo, ilitum Sir J I Kathar, IAS retired officer, lapen ilitum kopai keme Central Committee along tame ilitum a General Secretary, Professor Sarkiri Rongphar, lapen ilitum kopai keme, ilitum Central Committee along Vice President Rajesh Tisso kehai, lapen Central Committee thakthak ilitum along asongja do, Treasurer Rajen Timung kehai, lapen ilitum along Organizing Secretary Kursing Timung kehai, lapen ilitum kopai keme Lamjai Sarpo mate spokesman Angtong Ingti kehai, lapen ilitum Central Committee pen thakthak nangkachetongdun Women Wing in charge Secretary akehaipi Rita Kramsapi ni akehaipi, lapen pini ilitum ladak songja kachetong do-an adunthu, ilitum kopai keme Howraghat LAC along a President mate ameipu Suren Kramsa kehai pen chenglok, General Secretary Robi Singh Ronghang, lapen dak ilitum kachetong songja padan, songja pi do-an, lapen ilitum pini dak chetong rapet, ilitum dak saru sar-eng pen, lapen ilitum dak APHLC pangtang nangkok rat an aphan tame, Vothatlangso angkang pen nanglitum aphan kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Kopilo, minute 2 damlo, non minute 3 dei. La minute 3 angbong si neli pajutpo. Chokji dei. Chokji, la apor heno ta heno. Athema ilitum along pini ilitum asar, itum aphan kejapon abang masi ilitum athengno do. Lapen alangli alongsi ilitum lam kejumesen, lam acho an tame ilitum arjudun longji. Lasi neli ahin pen kethan kangtung abang lahenlo. Ilitum kedamtang apor ahut, kedamtang apor ahut ason ilitum aphan nangkapamanghuji atum abang menang an dopikji. Non election nangkelelo ke mati dei. Election aphrang aphrang ilitum aphan nangkapamanghu atum dopikji. Kedamtang apor ahut tame nanglitum tame chinilo, neliphan tame labangso BJP atum mate Tuliram Ronghang atum neliphan tame nangkapamanghuji aphan nangcheparjanlo. Neliphan tame nangcheparjanlo. APHLC along keklem ke nangli thangta longdunde pu neliphan nangpulo. Ladak ke thangta nangli rat aphan klem thekthe pu neliphan nangthanlo. Amat alam abang ke jumesen nangthan abang ke tin meme lahen neli ta. Amat ha anung langlo, poisa mantung si nanghorlun. Ha. Ha anung abang ke poisa mantung si nanghorlun. Amatsi neli mathalo. Alangli aning ingthir-et, ahokpet pensi neliphan nangkethan nangkapareji pulo tangte, anung along poisa nangchinghor tan pen neli along vangve. Kali ma kalang dei. Pini ilitum along sar do, ilitum asar J I Kathar. Alangli ilitum along kevang, anung poisa mantung nangchinghor tan vanve kadi. Vanve. Sitame ilitum asar alang rideng along kachevan ke ilitum along Constitution of India, Sixth Schedule aron along halasi kevang. Lasi ilitum asar aron alam kethan neli phutar long long nangkapaluk jok ajok, neli ta halabangso tangka kuti 30 atangka tame vardun chorlo, rat atum si kethelang si ding beder. Lason thakthak si nanglitum an tame labangso atangka aphan kethekdun long pen ke nanglitum ta manghuhedetpo pusi neli ning theponlo. Manghuhelo kadi. Asi thewedet son. Manghuhedetpo ma. Ilitum along lun kelun theknei abang ta do lapen songja Rajen Timung akehai, ilitum legal cell Samson Teron akehai, alanglitum ke alun si semardetlo. Tangka nangne pu alun dei. Ilitum kenangji kopilo? Ilitum kenangji lake Hemprek kangthim. Dei, kali ma kalang? Ilitum kenangji kopilo ma? Ilitum aphan nangkebitang a-Sixth Schedule, India Constitution ateng pen. Constitution within Constitution. Sixth Schedule ahongbidhan itum kelongtang, halabangso Sixth Schedule a-line, a-line ateng pen implement lap nangji. Lahenlo ke itum kenangji ke dei. Pini arni atum ihat jon ningkan 73 tanglo council ilitum kelongtang. Iru Semson Sing Ingti ilitum aphan council nangkevanpi la-an abor arta dotanglo. Sita pini arni anta ilitum theklonglo je tovar avelang. Pini arni anta ilitum theklonglo hospital keso kechelang thai avelang. Pini anta ilitum theklonglo kedo kethak reng meji ri aphan ilitum chetheklonglelang. Pini ilitum angbong theklong, ilitum ephu do, ilitum epesar do, ilitum epunu do. Alanglitum choi kachingchoi kangtungte binong ma? Mathatha. Alanglitum choi kachingtung kangtungte kalilo. Kenamji aphan tangka avedet hangjang apotlo. Kali mati. Lake dei. Lasi lason aron ateng pen kachari pon thekthe ajoksi pini arni ilitum pan keduk nanglo. Pini arni ilitum la-an voreng avarsai ilitum aphansi nangpidetlo. Sixth Schedule along paragraph 20 ateng pen 100% inglong aso atum aphansi voreng avarsai pen chenglok kaprek kaprek asai ta pithai nangji pu. Pini arni Langlokso arat le nanglitum arjutha. Don ko-an lo itum aphan sakuri paklem long. Don ko-an lo itum contract keklem long. Don ko-an lo itum longle patta kelong. Arju meme lo kade. Arjuje sita arjuvek nangkokpo. Athema ilitum ningkan 75 pleng-et tanglo, pini anta ilitum nangklem pipedetlo. Lasi kedamtang apor ason abangke ilitum chokchelo, non keklem nangji abangke ilitum arvi ta lang nangne, ar-e ta lang nangne. Ilitum asar J I Kathar konat ma nangkejapon, alangli along itum arjapdun nangpo, lahenlo itum. Lasi, jo neli lang paklang-etpo, minute 5 pleng-etlo, la-an jai si neli nangtumphan kachoro alam pensi neli lam tonponkoklo. Kardom. Kadokave tame sir, Bikram sir a-testimony chinilo kedi, 30 crore aputhak kedi. Si mangmulo, lang sorap tame. Si jumepik kethan thek apot, chorolo sir. Kachesong ajakong along kedonang. Puthot damthunang, Sarupathar ex-candidate, Sir Bapuram Terang. Non alangphan si apor pilo. Apor alam ta do, neli kevang ketong onglo. Jasemet pet, pini ladak, ilitum khei longri kachinghon, APHLC along, kadokave kevang pet, asong asarpo sarpi pen chenglok, lapen ilitum along man kangtuinei, ilitum asong asarpo akehai, J I Kathar sir, lapen pini ladak, nangtum Langlokso along mei kachepahemphu pon, mei hemphu akehai, lapen anparta nelitum vang rapet, Vice President akehai Tisso Sangho akehai, lapen anparta nelitum along so-arlo aphan kejapon Women Wing a-secretary, a-general secretary akehaipi, Rita Kramsapi akehaipi, lapen vang rapet nelitum kadokave kethe keding aphan an neli amen taram lam ik thekthedetpo, diya ik tha apor alam do. Lasi neli isi hini alam than pensi pajutkok pu don marli atum. Alam ta neli keningje ta paprap pilo apor alam do. Ahok pen ke neli tanglang thum thek. Lahelo ilitum kecharli nangji dopiklang, ba ilitum kechini nangji dopiklang. Lasi non hejong neli prangjong tame, Bikram Hanse akehai pen tame thanlo, ilitum asar J I Kathar nangkejapon alongsi ilitum kadokave ta kroipet nangji. Lahelo don marli atum, kechengsi lapen election apor ilitum aphan pamanghu abangke, anuttin abangphutin ta manghuhedet nangji. Ilitum kemanghu konatlo, ilitum khei aso aphan avote nangkethak ke ilitum along independent candidate abang nangtoi-opo, ilitum avote nangpathak jampo, kehai abang ke ha National Party. Lahelo don marli atum. Lasi, lason nangkepamanghu, bang ruling party atum ke reset, latum ke ruling party avote ke chi-ot vekpo, hala ilitum arleng atum det khei kachinghon ilitum longri apar kachinghon avote kepathakji aphan ke a-candidate nangpadodur pon ilitum bang chethak krai porem rapet, kehai ke ha bang le bang. Di, la kalidet nangji. Lasi neli pu ilitum, ajale punai. Apor thiyong mening pe yang yelo. Ajale punai. Ilitum, neli pu ilitum. Karbi Anglong non tikhibom akehai Tuliram Ronghang tame. Alangli ta isi pudam ta akopai mepik. Akopai mepik pu adim ke. Alangli kangni ahut ting aisi. Keche aso voter list ingthan lap noi. Nangtum arul akimi chebonai noi puke. Guwahati High Court pen verdict nangpitan lo. Sitame, ilitum kachini nangji abang, alangli kopai mepik ta alangli kopai chiturphit ason. Ba ilitum kachini nangji ke lahelo, Karbi akhei aphan alangli kanghon kachingjinso keja apotsi alangli labangso akam klemkledet. Athema, alangli keche aso aphan inghor rong apotsi labangso voter list than nanghedet. Kalima. Alangli jongsi pini laso alo than hai pangte, pirthe ruretik, sining ruretik alangliphansi Karbi akhei ke arnam hokverji apotlo. Sitame alangli klem haihedet apot, Karbi akhei aphan kepaduk kepasung abang pusi ilitum ke-ir nangkokji. Lahelo. Lahelo don marli atum. Lasi, ilitum kadokave ta ning chipi nangji, kecharli nangji ta dopiklang, lasi ilitum party along kadokave keklem ta, pini ilitum kevangbom thu ke lake, hala keche aso atum thu ke ilitum nangpherepik alo non. Laso kephere, ilitum kecharli thek lake kenangsot. Lasi lahelo ilitum arleng atum ke hedi, kethekthe pote ilitum nalo ketheklong ke, hala Bihar, Punjab pen bang kevang atum, api eri chipiluk hop pen kevang atumsi, bhari bhari ahem nangkekim, bhari bhari adokan di. apocket along pharo phong chethap longji. Ta ilitum arleng atum nangli nempo tiki pen, chainong chejor pen, longle bondok chobi pen, dokan chobi tha bahari kecheng ako ke amar pleng tiji. Di, aphi ong kom ong, aphi ong kom ong pu mo kepajut si ke di, inti apacket pen nangli light abulb bi chom ave. Kali ma? Lahelo, athe kala kechunu de. Di, lalo he, pen lente ma simni da aphrang pute doji la nangli. Lasi, ajat punoi, ladak ilitum asar thanver, ilitum nang ajat kitu kepaphiup, mass plaster ahem saide lang, inghan kitu ahem saide lang pu ilitum kechini nang adim laino. Non non tame, pini council kechari atum, thang aron atang kelang thip thang kechari thip ilitum theklongle. Ketheklongle adim ke hano, nangli Karbi Anglong lo Karbi name thang tame, sangti chonami pute nangli thek ihum lang suri krepho suri krehini ta kekom longle janji. Kopi apot lake? Di, ata nangli Guwahati atown along, Tezpur atown along, dumper ihum suri pho long sangti pulo tangte, nangli ilitum dak longle pi apotlo? Kopi apotlo lake? Konatlo kechokche ke? Lahai alam ta ilitum chini nangji. Pini nanglitum langdamnang, ilitum asontin tame bojar along. Ha Guwahati Hojai along pharo phor wi tuan ati anda ke suri isi, anda itum chinine. Lahai, pi apotlo lake council atum tong puisa churung bom ma? Gundagiri tax tong ke-en bom ma, mate dokan atum tong itum nangmari ot ma, la tailang pu itum chinine. Kali mati, apor along kali alo don mani atum jong. Ta jale puna di. Imuri da juthu dal nasi pacut tu ma. Ta isi alam thanpo neli. Kadokave atum aphan ta neli chiningrilo. Ilitum asong along, ba ilitum APHLC along ke, ilitum aphan nangkejai, ilitum aphan nangmek nangpaphrang ke akehai J I Kathar sar henlo, labang anuttin ta chini hur nangji. Lapen bang akhei atum ke aricho alidar kechehok lo, kechehok thipji, bang akhei ke ning isipetji. Ta ilitum arleng atum ke ning isipet thekthe. Charli juna thek hol hol thedi asar ke chiting ne bubi. Di. La chot kali, ilitum thek kere charli the. Hala nangkethan ke akuru baka chimintor bobi kali ma. Di. La kechokche, neli pini nanglitum along nangkarjap long, neli man pen kelong tambal lo pute ilitum J I Kathar ajoine si neli man kelong. Lapen pini neliphan an APHLC along kedo atum lam than thekpik thai ta lam si kethek cholang, akam thekthelang don atum. Akam kethek ilitum asar J I Kathar henlo. Pini jakas pulo ilitum asar ubup majut ko. Di. Akaprek akaprek ta pini ilitum asar arjap si poposi kadokave armu ta kachetonglo, itum Karbi akhei, nelitum ta aparty do pulo nelitum nang-engtang bomlo don mali atum. Di, lahenlo, lapen ilitum asar aphan chini thip nai, ilitum ke jong hena pamang huta J I Kathar kolo ho, aparty lang ke phijok ilasi pulai. Athema sorkar atum monit kethak, muluk kethak apolicy abang ke lake do. Lapen sorkar atum ke kethekser aphan kitep aman longle. Kaita sorkar atum dongthip long nangji. Lason kethek kere aphan paman longle. Arleng kethe. Lahenlo. Tiber wok, sui mari wok aphan si pamanji. Lalo ke sorkar atum aning hang ling inghoi longpo pu lasi kematha. Lasi rat atum, pini labangso, ladak, neli ladak laso hong chetai along pen ladak, neli Langlokso along labangso amei along pen neli kadokave Karbi Anglong arat aphan ta pachini ingtung lahenlo. Kevangjilang arni MP election atum ahut nanglitum aron atang kethek, hong bidhan kethek, ai kethek aphansi nanglitum jokji ma, hala thang aron chini aphansi vote jokji ma, Karbi Anglong arat kethek ding ta mathai ngo nanglitum. Ata nelitum asar J I Kathar kaningje alam, ethe berethe, ethe berethe, ahok kali ma kalang ma nanglitum mathai tha, munthi tha, jadi tha. Rat det kethek ding atum. Lasi neli nanglitum aphan kadokave kachiningrilo, nanglitum aning kachelar thek, nanglitum ilitum kachesong, nanglitum rong aso si kachesong, keduk kelak si kali ma. PSDL kekan nanglitum rong aso si kanji. Lasi neli jangje pik kore council aphan kesom de ta. Ho, Bombay aso ras dang nung kepanun, poisa tilup kilo dun nangji akam kopila. Dak Karbi Anglong along Pokhila Lekthepi, Bari Rongpharpi ta ho, Rubina Kropi ta ho, arleng akhei aphan amek kri pajang phut pajang phut alun kilo latum do. Latum ahem arpong kenang nanglitum chechar chedet ma. Latum aphan hang tha. Neli pui. Lasi, neli ning dukpik an, tume mobile ta khuli theklok ti mobile ta bon klang neli pike. Lahenlo don mali atum. Lasi nanglitum kematha thek apotsi pini dak kevanglo, nanglitum aphan ta neli akero pi parpiklo, mo abatai kaprek ahut. Arju se ako nelitum ta vang daprang pa meeting kacheng daprang nang lam ta neli nangthan ra pini thek an ke. Ne, lasi nang nangthanlo apot. neli nanglitum aphan diya chohanglo, anuttin abang puting ta dak nangchetong an ke amahang atur duri ra sai de, lapen arji ta mesoi sai, apot ilitum kehai tahai vekji, khei longri ta ilitum chelai thekdun atum. Lasi, ilitum Hemprek longle tik ilitum sangse, lapen ilitum Hemprek chepalong vekji, lapen ilitum J I Kathar along arjap thipji pusi neli nanglitum aphan ning thelo, lapen Arnam along hirjume nanghangpisi, neli lamthe la-ansi pajut-ik kolo, kardom. Choro parpiklo, Sir Bapuram Terang, Sarupathar ex candidate, alangli ke kitap ta chitponlo, seta alangli turtong ne thai mene, seta alangli ilitum nang sora aphan kethan tekang an ke penang than tekanglo, khei kesung alam tame, si non alangli damdet pensi, Diphu LAC, Sir Deuri Teron alangli ke president. Non alangli ahin pen le itum lam arjupon sura. Mei jaripon meiphu akehai. Bangso amei along chobapon alangli sarpo pen danglok. Dais along kedo kethe keding, ingjir lapen korte mumar atum, lapen anparta pini APHLC along nangkejoin dun kethe keding atum, sarlar atum, la kadokave aphan neli ahin pen Diphu LA committee pen kardom pijirlo, kardom. Lasi neli apor pethihek pensi nangtum aphan kachethan kangtunglo. Lasi ilitum chini, Bharat swadhin longlok pen abangke ilitum Congress ke arni dingpik. Nangtum neli, nangtum nangtheklonglo, ketheklong ateng pen ke Congress dak India along punoi, Council nangkachari punoi, dak arni nangkeding ke nangtum ke thekdundelang lapen amahang ta thekthelang bon atum ke. Neli dak Congress nangcharidet pen abangke puthot ningkan isi hini apisi amahang thek. Lam velang. La-an arni keding Congress nangkachari pen ke ilitum hak kecheng 1951 ahut abangke 88% do, seta non la BJP pen Congress nangkachelar thu asorkar ahut abangke ajitim avedet. Lasi ilitum Congress ta helo puke chini pemelo. Lasi nanglitum pini ansi kechinilo, lasi nanglitum vanglo meparlo. Lasi Congress ahutsi nanglitum ke adunghetlo ke. Lake sar ta paklangverlo lapen neli ta chini pemelo, ladak Uttar Borbil along ke Council nangsengdet pen arni det pen puthot aningkan 1953 aningkan si dak ke, 1994 si dak ke 450 adon ke dak ke Bangli aso vanpaklo ke, Uttar Borbil along ke. Lake nangtum chini peme. Congress si kevanlo lake. Lapen anparta dordelang pusi Bangladesh ajuddho ahut ta 72 aningkan ke hadak pen India along nangchepachonglo, non ako pu laso anta Assam apharman ke 2000 family ke dak Rongkut along nangkephloklo ke. Neli hem adung ta do Rongkut asor. Hadak si thirtanglo halake. Lasi Congress atum un-an Karbi aphan pavirlo, non abangke BJP sorkar nanglelo, latum abangke dim tar klong kepat pathir tikang atumlo. Lahelo. Non ong-e pin aningkan pen ta ilitum ke ningkan kep, ningkan kep si dolang ho, la-an ta pleng pamemelang, council sorkar ke seta, hala Congress kevantang Bangli aso atum lapen ke keche atum aphan an abangke dim pathirpi atumlo. Lake. Lasi nanglitum dak Sar J I Kathar kethan na leadership along nangkechepachongdun lapen kecherapdunji, chetudunji ke bang aphan ke meparpiklo lapen nanghin pen ta chorolo. Lapen ilitum chini pemelo, ajat noi ilitum sorkar cherai longle putel hai keklem un-edetji. Lasi non jonglo ilitum election dopo. Laso election abang ilitum sar aphan pehai vet thek nangpo kalite ilitum ke dak chingrum nangpo. Lahelo neli ahin pen ke chini kangji abang ta. Lapen song thaksi asorkar le punoi, council le punoi, lapen nangthu nangthu asorkar ta itum hai lap nangpo. Lalo pulote ilitum kemang ason lapen sar nangkethan ateng pen plenglinpo. Lasi ilitum labang ke kenangsotlo, kali pulote ilitum akhei ke virbompo lapen buka bejadi. Lasi lahai kethekdun long ateng pensi nangtum aphan paklanglo, lapen nangtum abang Nanglitum ta chini parpik apotsi nanglitum aphan chorolo, lasi la thihek pen neli the thini thansi nangtum pen lam the chethan long apot ning arong parlo, lapen nangtum dothippo pusi mathalo, lapen chini tekanglo, lasi lang chini lamthe ring cheklo. Kardom. Choropiklo sir, nangliphan ke lo achet tupi joklo. Si nangliphan tame kero pilo, nanglong kachesong kardom pilo. Puthot itum lam arjupon nang, Central Women Wing Sangpi Rita Kramsapi, Women President. Aphrangsi mayangphu aphan akero pilo, lasi neli apor kelong apot ning chingdukpiklo alanglitum aphan. Neli kachinghon-ai lapen ilitum kachinghon-ai, manpeng kethenei akehai Sir J I Kathar sir, nangliphan ning sampik lapen ning chingdukpiklo kadokave ta. Nangliphan kelong ke Arnam ahirjume pusi ilitum rat ta kroithiplo di. Ning chingduklo sir, lapen nangliphan kadokave ta nonke nangli alongsi arjapthiplo pusi lake 99% kali, 100% si nonke vangbomlo. Sir Kiri sir, General Secretary, nangliphan kaike ta ning chingdukpik, nangli professor akam keklem, nangli che-o buksi nangli khei alongsi kevang di sir, ning chingduk parpiklo sir. Lapen kachinghon Sir Suren Kramsa sir, neli punulo, alangli Karbi Lammet Amei, alangli President arpu pen che-osi nangli APHLC along kevang di punu di sir, ning chingdukpik. Lason phatsi ilitum along di kachinghon i Bikram sir, Vothatlangso LAC President, di nangli pen neli ilitum kachingki along APHLC vangve ako pensi ilitum Facebook friends pensi ilitum rat aphan kam klem pinangji nelitum ke pu di i choropiklo. Anuttin ta alamo do, anuttin ta a-history do. Khei asong japo song japi nangman nangji pu. Ik Robising Ronghang, lapu nanglang tha ho. Nangli hedi BJP pen di, ta nangli BJP ke akam ave, dorkar ave pu di nangli pu, lasi nangli kaike ta aphi-ong arje me-ong lo. Kachesong arjapthip apot. Samson Teron sir, nangli sitame arjapthip apot akero pilo. Kursing Timung sir, kaike sitame nangli lam kachesongdun abang ingtontepin lapen ke nangli arjapthip apot kurvangthu pajirlo. Di, lason thaksi, ik Rajesh Tisso, kosonsi nangliphan ke ning chingdukpo. Ilitum ke lam kachedanthu ke ilitum banghini ke kalanglo. Kopi apot pulote rat apharman lo di Rajesh. Anta jirikle ta hedi chesongthip nangji, ilitum Ronghang atum, ejang atumsi Karbi Anglong East West Dima Hasao kapaphuk pu ilitum chethanlo di. Amat pini ke alangliphan sitame akero pilo. Di, jeng kejang nang di. Lason thaksi ilitum along halapu Rajen Timung sir do, alangli ta arjapthip amat, alangli sitame ingtang kring amat. Lasi akero pi parpiklo Rajen Timung sir. Angtang T Kathar sir, spokesperson, nangliphan sitame, kaike sitame ning chingduk verji. Pima, ilitum ke risomar okorjang sarmar sarpimar kadokave ta ilitum hedi arjapthip nangji. Arpu ta donon avenon, itum arjapthip nangji di. Ilitum kadokave ta chesongthip nang. Akero pi parpiklo spokesperson Angtong T Kathar sir aphan. Lason thakthaksi kadokave pu kachinghon Bapuram Terang sir, neli phrang jong lam kethan ingtang kring di. Di, ning chingduk parpiklo. Akehai Dhoniram Rongphar sir, alangli Dhoniram Timung sir, alangliphan sitame akero pilo. To, la kadokave aphan an sitame akero pilo. Lasi neli Karbi Anglong arat atum an aphan akero kipi lapen ke neli ning kachethe ke lahenlo. nangji dei. Lalo isi ke, lapen Kengsang aso aphan do nangne dei. Lapen Kengsang aso ta van nangne dei. Vanlo dolo pulote Karbi Anglong alongle ke cherai longlelo. Kengsang alongsi do nangpo, Karbi Anglong ke do longledet pu. Non labangso Land Act abang ke 17 June 2023 la a-act Dima Hasao atum selam-etlo dei sir. Lalo, lasi kadokave ta ingtang kring lonang, so-arlo asong, pinso asong an sitame, ilitum APHLC pangtang thip nang. Kardom. Choro pik loni, so-arlo lapen kadokave ta ek pere tekang thek pen apot. Choro pik lo, nangli lam kethan thek pen apot. Si damthu nang, Korkanthi MAC ex candidate Sir Daniel Teron, non alam pen ahin pen le lamthe arjupon thu lonang. Minute 5 chinghon alangli, pinang nangkar aduk dolo. Neliphan aparjap long apot mehemphu kehai aphan choro parpiklo. Lapen adunthu.